6 mas 6 bosór accílam de Gufir guañot. Cánti lager. Yar age no accíl, ehón de asé ze añárar mala, añárar bolla hotá foóñiccé. Ítara fonná foredde yían uore añára kúci razi. Incállah, sánottu goríbolla kucíc gorá, bekkúnottú kucíc gorá foribó. Onor faijja aijja ókkolore de asé Rohingya fonná ibá foribólla kessú hoibólla asé mane? Ó, hoitó sai de. Ki hoitó sai? Ar onor faijja ókkolore ki hoitó sai de, ni gura gara? Sánottu bekkúnottú fora foribó, yián añárálla bicí zoruri. Kurkuna, kunna, kuna, da, fardola, falla, dala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Onora nize bade. Añí cíkit fari fonná hoóde, bura nái hoóde ni? Añáttu mami tarare cíkaiyum, añáttu dadi tarare cíkaiyum, añár hala tarare cíkaiyum, añáttu mamma tarare cíkaiyum. Cíkai dóite gele mamma tarare bout jinis zani faribo. Salak óibo, fonná fore dóite gele demak kúlibo. Salak óibo dóite gele oinno koume mari hái no faribo. Zenniki añárare mari hái. Añárare mari no há. Añáttu gór no accíl, añáttu gór no accíl, beggín mari hái de. Mari óre de asé baijje baijje mari há fore niki? Erai baijje baijje mari hái, kessú jinis ar kessú jinis aste gorí alada gorí di. Engori de alada gorí hái, añáttu giya kadare. Ohó, dur gura lami gorí. Ebale Rohingyare gura alada gorí diya. Gura Arkanor zedún manúic beggún ekku dine duna diba. Añára to fonná táki de buli ore. Añára mojjud óitam buli, añára lun elai na óito decóttu. Hono kudurot nai, ítar nela diba buli, añára to ki óito buli ore. Borma sorkar hono kudurot asé nai? Nai. Allar kudurot asé, amar tala ere ese gani bare. Añára elom táki de buli, ítara marar de, kengori maribo de. Añára to zaitam. Ar ítara marar dóite gele, añára to bordac gorí no fari dóite gele, hoddúr aile añára tiyaitam. Añára hoddúr aile de no tiyai ebbe. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, shukran jazila. Allah taala beci shukriya. Ogana meherbani ki buli hoile Allah pak tabarak wa taala añára de onorare aijjó foijjonto musolmani thaimor uore, musolmani halotor uore, musolmani lainor uore Allah taala raikké de, iyánore beci shukriya, alhamdulillah. Ói de uggúa koum, Rohingya hoi honikka no sine de uggúa koum. Añárar Rohingya ibá duniyair maze forosar óiballa hoiyóre, añárar Molana Muhammod Hanif sáb, zibá Rages sáb hoiyóre mochúr, Nawwarallahu marqadahu, Allah taala tañár kobor nodi borpur gorí douk. Toi íbaye aró murubbi ókkole tuwai taiyóre añára Rohingya koum ónor ekkán uggúa báca, uggúa elóm añárálla zari gorí diyé. Ibá zari goijjé ehón Rohingya kemot foijjonto, hát kelas foijjonto, Rohingya kitab eggúa, añárar koumor báca eggúa ai foóñiccé goi, alhamdulillah. Aññí yó aijja 2 bosór, 3 bosór lóti or, iyan mazé hédmot gorí de, honó uggúa fuattú Rohingya fonná foraiyóre thiañ loiyí de nái, no loiyó, no loiyómu. Há, amdá asé kath wagera dibo cóti, sonot wagera dibo cóti, ére kessú thiañ tuañ ére hóros ó, í thiañ híba luwa za de. Íba honó ailo de no, ín de asé, ín sába de, ére hóros ó de, ére diya za de. Ei hísafe, ín fonná ín foraidde, añára de asé koum ókkole duniyair maze cánti faban, ahérator maze cánti faban. Te Rohingya fonná fore ahératot cánti faibo niki? Faibo. Keén faibo de? Rohingya fonná inor maze alhamdulillah ehón Kuranor tofsir. De asé 810 fara foijjonto Kuranor tofsir giyé goi, hádis giyé goi, endilla fozail leká giyé, endilla añárar madrasar lainor fonná ókkol, de asé leká giyé, Rohingya fonnar maze. Alhamdulillah, fuain de ín forer. Ín forer de óile, ín mota amol gorer de óile, manúic un, fuain un de asé kamiyabi zaibo, zetará hoór, tará kamiyabi zaibo. Añárar murubbi ókkole, zetará Rohingya báca eggúare añárálla buli aní diyé, de asé Allah taala ítarar elomot, amolot, Allah taala hób beci borkot douk, hayat asé ítarar maze hayat borkot douk, zará duniyat rehelat formaiyé, ítarar koboror addan Allah taala nur diyóre borpur gorí douk. Ar añárar Rohingya fonná eggúa hás gorí añárar eddúr zafar elóm ibá asé, eddúr foijjonto foribálla, añárar murubbi cúbbi óite beggúne sózita sáte, endilla fuain cúain beggúnore endilla foraibálla, foribálla, Allah beggúne Allah toufik dan gorouk. Ei hísabe onora beggúne Rohingya elóm ibáre cúndor beggúne foribá de no de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile añárar eçé de asé ki Rohingya fonná hoóde ibá añárar eçé F block-ot, F5-ot, honó thaimor mazé foraiyé de añára no dekí. Tóile ehón Allar rahámot e bosór añára uggúa notun bábe imam sáb raká giyé, imam sáb hoiyé de asé ki fuaindóre torkin diyóre Rohingya fonná zari goráiye. Tóile yián mazé añára bicí cúkuriya zanailam. Toi de asé eçé fuain, fuain de asé Ruáingga fuain de tolla Ruáingga elóm fuaindólla zorulot. Añára Ruáingga zatittú zorulot de yiánolla bóliyore aññí cúkuriya goillám. Tóile muúntu fonná ibá de asé ki fuain cúaindóre bafma ókkole foráibo bóliyore acá gorá zar. Tóile incálla añára kucí goijjum deri. Dada, one Bormá hon barat accíla ze? Bormá Sóñsorot accílam de, Gufir Guangot. Sóñsorot accíla. Añára zibá niki eçé Rohingya fonná eçé onorár benaror mazé leikká dehór, fuaindóre átor mazé kitab dehór, yógguáre onorá Bormár mazé forát torát de héen deikká tikkíla né, ar endilla forát de éilla fúinni tíla né? Bosór age fúinni de añára Sillat gílam de eçé, kemp 10ot, kemp 11ot, ó 10ot fúinni de, eçé moloi sáb uggúa forát de fúinni de. Fuain ókkole Rohingya fonná forát de yíanor mazé onoráttu keén lage? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añáráttu bicí cánti lage. Yar age no accíl, ehón de asé ze añárar mala, añárar bolla hotá foóñiccé. Te yíanoré añára bicí mani ki goijjí, dóinnobad di. Ziín kitab ókkol foródde asé, ín foriyóre rasta foiçá góror duárot foillé onottú keén lage? Bicí gom lage. Kúci lage. Ítara fonná foródde yíanoré añára kúci razi. Añára hotá iínoré tuli dóribolla kucíc gorí, zate añárar muúntu aiyédde ziín niki nosól ókkol asé, gura gura ziín niki añárar báiyain ókkol asé, ítara yó buzít fare fán, añárar fonná ibá keéngorí torki gorí fari, duniyar mazé sabet kodom fottí ekzone tákito ar rakíto saidde óite gele fonná sára sabet kodom raká no za. Ar añárar faijja ókkolore ki hoitó, zodi niki gura gura sar mottú bekkúnottú fora foribó, yián añárálla bicí zoruri. Beca beci cúkuriya. Añárar murubbi ókkolor de becar zoruri, ar yiánoré buzar kissú añárar ar murubbi ókkole hotá hoiyé de hítara de asé, añárar fonná zibá niki accíba,